Симон Кант ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи ауахәама 13 шықәса раԥхьа ахәыҷқәа рзы ақәгылара еиҿнакааит. Анаҩс Аԥсны иԥшьоу амитрополиа традициа бзиак аҳасабала иацнаҵеит ари аусмҩаԥгатә. Убри аахыс ахәыҷқәа ззыԥшу ақәгылара Қьырса аныҳәа амшқәа рзы иддырбоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ахәыҷқәа рықәгылара иахәаԥшырц иааиуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Афилармониа азал аҿы иҭацәу ҭыԥк узымԥшаауа идырҭәит аҭаацәеи, еиҳаракгьы ахәыҷқәеи. Ас еиԥш иҟоу Иаса Қьырса иира иазку ақәгылара аҭаацәа рзы ицхыраагӡоуп, ахәыҷы идоуҳатә хдырра аизырҳаразы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа аиҳабы аб Дараҭ. Ажәытәан ишыҟарҵоз еиԥш, егьырҭ ақьырсиан ажәларқәа ишыҟарҵо еиԥш, аԥхьа Қьырса аныҳәа иаԥылан, нас ашықәс ҿыц иаԥыланы, нас иара ақәыргыларақәа иҟарҵо убригьы хшыҩҵак аҭаны, ахәыҷқәа баша ҳамҭак мацара рыман акәымкәа, мамзаргьы иааины игәырӷьаны, агәырӷьара, ҳәарада, хәыҷы есқьынагьы ицуп, аха хәыҷыкгьы ааӡара алаҵаны иҟаҳҵарц ҳаӡбеит. Аԥсҭазаараҟны раԥхьаӡа иргылоу абзиабароуп. Абзиабара аныҟала, уи иахылҵоит агәыҳалалра. Абас еиԥш иҟоу абзиабара Анцәа иахь, ауаҩ иахь, ҳауаҳҭахы рахь иҟало Анцәа иҳәаат. Ахәаԥшҩы қәыԥшцәа рзы асценаҿ иқәгылеит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр актиорцәеи еиуеиԥшым ашәаҳәаратәи, акәашаратәи ахәыҷтәы школқәа рҵаҩцәеи. Актиорцәа Иаса Қьырса иира аныҳәа иазку алакә аҿы ирылшеит ахәыҷқәа ацәгьеи абзиеи закәу реилыркаара. Убасгьы сынтәа раԥхьаӡа акәны асценаҟынтә ахәаԥшцәа ираҳаит аԥсуа бызшәахь еиҭагоу ижәытәӡатәиу ақьырсиантә ашәақәа ҩба: «Иҭынчу аҵхи» «Қьырса иира аныҳәамш» агимни. Ақәгылара иалагӡаны актиорцәа ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыладырхәит. Даргьы гәахәарыла ирыдыркылеит асценаҿы ирбаз-ираҳаз. Аныҳәа анҵәамҭазы ахәыҷқәа зегьы ахаа-мыхаақәа зҭаз аҳамҭақәа рзыршеит. Саид Џьарсалиа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.